Chahi amaga tha ama henjinlaklaba Manipur gi irang asi Athuba Matamda Waroishin ama Purak Haiduna Cocomi Women Wing na banner amadi placard Haiduna Khongchat Chatkhre. Manipur da oiriba tangdu leitadraba phiba masida lainga ki sapsana asetpa phirep ama miyam na khanghalu natrabadi isana khangna fam thadu haina Cocomi gi Women Wing gi maikedi gi phongdrokle wafam masing asi Cocomi Women Wings na sinduna palace compound da leiba lamyan ba sanglen da gi haurga sanjen thong da leiba agriculture minister th biswajit ke official quarter da chatkiba rally amada coordinator lerik leimana phongdokhibani rally adu minister gi mayumda na ana ayek yauram badagi minister masaga unaba phangdana halake Cocomi Women Wing gi coordinator lerik leimana hai India amadi Manipur gi apunbagi saktam thugaiduna separate administration gi demand taliba kuki phurup ke MLA tarana mamang thaduna rally salaba fawbada lemhoriba MLA yankhaina hojik fawba tumina leisinba su yaningde Chahi helaba irang asibu miyam gi mang tharga malim gi mamangda asumba puthokpa ngamdrabadi pham thadokadabane Manipur da khundariba phurup singi misam miyam da kuki terrorist singna atada kham leitana landabagi thong akan mamongda condemn tawi haina su lerik leimana makha takhe Riba state government Bharat Sarkar Athuba Matamda Waroishin thoro Manipur gi mang thang MLA tara kuki gi Mantri ani moi tara homeland piu hai bakang muna di kuki putho aga leli japanga me mang thangaga braja ai khoina sung na leini horel isya ma hatkani horel ama tawgani Manipur kan manga moi do na di khutak ka pham thado e bai jara mana run chana dana leire Manipur gi awa bakhang de jiri bam da haji thoi ba thok thok aduna Manipur Sarkar ngasidi asengba wari ama piraga phamthado aga khoki MLA dongna miang limangda Bharat ki mamangda prithvi ki mamangda mang tangaga Manipur maitei buyengi ba miang naga buyengi ba phurup kunthani toi hum doi leyo se khoki terrorist singla ngamahin ba se braja ai khoina sugya yara doi khoki terrorist lo se mangam draba Bharat Sarkar state government khodak ta phamthado